Hello. You are listening to After 5 English YouTube blog. Hello and welcome back to After 5 English YouTube blog. こんにちは。そしてお久しぶりです。After 5 English の久美子です。今日もよろしくお願いします。はい、おかげさまで私はなんとか元気にやっていますので、どうぞご心配なく。今日はですね、車についてのイディオムをいくつか紹介したいなと思うんですけれども、その前に I'm going to introduce my family member. じゃん。銀と言います。7歳の保護犬です。オスです。台湾からやってきました。よいしょ。真っ白さん。よいしょ。よいしょ。じゃん。かわいいでしょ。ものすごい美男子なんです。ねぎちゃん。ちなみに銀は日本語がわかります。お座り、お手、待て、おいで、全部理解できてます。というわけで銀でした。はい、さて気を取り直してまず1個目 totaled totaled いわゆるトータルありますよね TOTAL に ED をつけて total というふうに言うと大破するとかっていう言い方ができます My car got totaled from an accident とかって言って事故で車が大破したくれぐれも I hope your carDoesn't get totaled. I hope my car does not ever get totaled. 二つ目 Fender bender Fender 車のフェンダーありますよねの bender なので bender 曲がるって意味がありますなのでフェンダーが曲がってしまう Fender bender ちっちゃい事故のことを言います Totaled が大破だったら Fender bender は本当にこうへこんじゃったって車がへこんじゃったって言いたいときに I had a fender bender とかいうふうに言うことができます Fender bender です3つ目 Seen better days Seen 見る Better より良い days 日々、これをねくっつけるとその車地とか物がまだ新品ですごく活躍していた日があったんだよっていう意味がありますなので Oh, that 1967 Thunderbird must have seen better days 1967年製の、フォードのサンダーバードは新品の日もあったんだろうねっていうでもすごくこう錆びついておんぼろになってしまったことをこう指すときに言いますなので That fridge must have seen better daysボロボロになってこう錆びついちゃったり手入れがねされてない時ですね4つ目 Hit the road Jack Don't you come back no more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  というわけで Hit the road です Hit これね Hit the road っていうのはもう本当に出発するなので例えば長距離のね車の旅に出る時とか Let's hit the road っていう言い方ができます以上4つ1個目は Totaled 2個目は Fender Bender 3個目は Seen Better Days 4個目は Hit the Road もしよかったらですねちょっと例文でも作ってみて E メールとか送ってもらえたら OK ですでは Thank you so much for watching and I'll see you next time Bye now.